keegi teab, mis kohas. Hansekülä pihelkond oli siis. Aga mis ta kaugusjõrmes oli? Mis kihelkond tagapool oli? Jama ja kihelkond. Kas keegi teab, mis riies on, mida inimesed kantsid sündimisest surmani välja ja teda maeti kanendas riies? Särk on see. See läks kõige alla siis peale. Peale panid mehed. See on ikka natuke igapäevast, mis särk, aga siin ei ole. Siin ei ole sellised tikameedega uhkeid asju siin valmukotsasega kraepea. Aga naised panid endale selle alumise särgi selle peale. Panid käised. Mul on siin ühed kirgukäised, nende kohta ühed kirgukäised. Sest need olid sellised pidulikumad riided, mis panakse siis selga, kui lähed kodust välja. Vanal ajal käisid kirgus iga nädal, iga pühapäev. Ja siis nad said seal oma sõpradega kokku ja ajasid juttu ja kuulasid jumalateenistust. Ja see oli väga tore sündmus inimeste jaoks, sellepärast nad panid ennast alati ka kirgust viisesse. Vaid need kirgukäised käisid väga uhked ja põhjad, kes pole näinud turgu ja vaatas. Siin pilutada vaadakse ülalappide peal, need ülalappid. Siin on tikandid, siis krae peal on uhked tikandid. Servas on näed, nende nimed on tagid, sooksad sakid, need tehti. Siin kõikide särkide, mis vähegi ilusamad pidid olema, et nad on täärne. Siis see ei kulu igamist ära see sirv. Ja siis saab uued tagid teha, kui ära kuluvad vaja. Varukotsast, nende varukotsade nimed on trumpid. Trumpide peal on ka uhked kirjad. Varukotsad on kõik kogu kurudad, kui hästi laiad peal on, siis on hästi uhked. Selle särgiga hakkaks kindlasti küll, siis paadi lastele suksed kuued peale, selle nimi ongi kuub. Kuub tähendab, et siukest kleitide asja, siuke kuub kes peale. See võis olla villasest riidest või linasest ükskõik millest, mingitest vanadest räpalatest. Siuke ütleme, et lapsele ei tohi teha mitte ühtegi riiet, mis uus on. Kõik riided tuli vanadest riidetükkidest teha, vanadest ära kulunud kuupedest ja särkidest. Ja see oli väga keeruline, kui sul palju lapsi juhtus olema. Kus te saad nii palju vanu kulunud riideid, et enda lastele riided teha? See oli väga tüütus. Aga ei tohtinud teha, siis vanad inimesed hakkasid kohe riidlema selle emaga. Kuule ema, et mis sa teed oma lapsele uusi riideid? Ja teate, miks ei tohtinud teha? Nad olid täiesti veendunud, et kui sa annad lapsele uue riide selga, siis kui ta suureks saab, siis ta kulutab kohutavalt palju riideid. Mina mõtlen, et see on natuke õige ka. Sest et vaata tänapäeval ju, ostad tegid see ikkagi juba titadele uued riided ju. Keegi ei tea oma vanadest pükstest oma titale püksele. Ja suurtele lastele ammugi. Ja kas te olete märganud, kui palju riideid teil kodus on? Jah. Ja arvan, et need vana ja inimesed olid just nadalikad. Sukste õiged sukad on tegelikult need samad asjad, mis me tänapäeval põlvikuteks nimetame. Sellised. Nagu põlvikud. Vanaks kõige teine kohta sukad. Ja siis oli veel olemas pikad sukad. Mina kudusin oma väga pikad sukad. Vaada, need on nii pikad. Sukavaelad on suksed uhked kirjud asjad. Nad võivad ükskõik, mis värvi on. Siin kui toomisid põlve alt. Aga siis on see jama, et siis üle või ots vajub varsti alme ära võtti. Aga tüüü sellest, et ma siis siin võist. Nende nime ka võib. Säärised on eesti keele nimi, aga sõrves oli enne mõni sukkavarred. Sukkavarred, see on nagu see sukka, see varre ots, sukkavarred. Pöis otsa ei ole tehtud. Mis te arvate, miks see nii hea? Kuidab säärid suunud, see... Materjali üks oli Vilj ja teine oli Liina. Kes teab, mis sõrge keeles kuub tähendab? Kuub on näsa. See on sõrve kuub, see mees sõrve kuub. Taga sõrve kuub oli teistsugune. Nüüd kus ribid hakkavad? Siin. Kuskilt siit hakkavad ribid. Kuskilt nii kõrge. Täid võõ. Nüüd vaatame, kuidas võõ käib. Hoida seda otsa kinni. Niimoodi. Hakkame siis keerima, siin on natuke see keeramad haidid, rahulikult. Mina keeran ühe tiilu ümber, siis saab lõpa tegema. Pane siit ümber ja kuidas me paneme? Paneme alt ülesse. Paneme. Nüüd seisame, vaiga vaata. Ja nüüd niimoodi paneme järgmise tiilu siia peale, et servast natuke seda ilusat serva kirja näha.
võime öö sisse. Kirjast. Kirjast, just. Tal on ju kivi peal. Näete kirja. On see küla või on suuke sinine minu? Tema käitu, kas juba sina, kui sa all, kui suuke tumene on see põhis ja peakirjad on punased. Tavaliselt on natukse erumad, aga need on suuksed tuhmimad. Aga jama ja või käib kõik valge ja punasega. Need põhjakirjad on siis puuvillased või linased. Vanast olid väga vahvad. Vaata, teil on ju nagu siit eest on ju pikini, aga selle püksteme on lakaga püks. Selle villas mütsi nimi oli Tunna müts. Selle teeb suve ka. Kogu aeg villane müts peab. Ei, su aasmehed ikka võtavad mütsi ära. Võtsid vanasti võtavad väärist ka. Kõige alguses, kõige väik sammumal ajal olid naistel ümbrikud. Kes serveri ei juurde põlla kannavad? Abilunased kannavad kindlasti põlla, aga tegelikult kannavad ka suured tüdrukud. Sellised tüdrukud, kes on juba nii vanad, et nad võivad hakata meelda minema. Eestile naiste põled olid kitsamad, minul polegi õiget. Eestile naiste põled olid umbes nii kitsad. Nad olid täpselt just pärast juba nii kitsad, nagu siin ees. On need karrapaigas, siia maailmas. Küll olid juba kitsad, aga alt läks laiemaks. Müts käis niimoodi peas, et see juuse kirjaks meeles kellutud. Eestile on mitte üks juukse kribal otsast, ei paista, kelle paistab sõnne pakkas. Pats on ilusti. Ja müts on siin peal ole peal. Niimoodi. Ja nüüd otsust ära, kas sa oled nüüd abielust ja kumb sa oled? Ei ole abielust. Selge. Siis paneme vasa. Nüüd kui ära abielud, siis on niimoodi. Vaata, siit ei tohi midagi näha jääda. Pea rätiku on sama lugu. Lapsed katsid rätiku. Kes mäleda, kus kõle väljas käisid? Arveigas. Ja kus ma rasku parem? Parem. Mida need naised absoluutselt kogu aeg pidid tegema? Kuduma sukki, sest te kujutate ka ette, kui te pead kõikidele inimestele sukkad kuduma, kes sul peres on ja nad kulutavad neid. Nagu